n'ubundi n'ibindi mu myaka 30 nta kintu na kimwe barimarira atari ukwiba no kwica gufata ku nguvu coco ni cabona fani murazi ko bamufashe ku nguvu ico ni tukideha swate baratanga umudemo canke abahungu bagakora akazi ko gufata ku nguvu ni Fleury igisagara ca Uvira cyamaze gufatwa n'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda ariko ndavuga neza yuko cyamaze gufatwa ku mbuga ngukana bumenyi zo mu gihugu cy'u Rwanda mukije mwebwe muse mudukurikirana n'ikaze muri kino kiganiro nkuko bisanzwe sindumwe tugiye kuganira ku mutekano mu karere kacu kibiyaga binini aho tuza kwibanda cyane no mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi muzi yuko First Lady atewe iteka ryo kwitaba ubutumire bwa mugenzi we bamutambukanyi umukuru w'igihugu wateze umwe za Amerika kuri no munsi ariko ani tuyaza no kwibanda ku kijanye na propaganda y'igihugu cy'u Rwanda kiriko kirakora muri no misi. Fleury ntango ndakuramutsa Yambu cyane Cody the Black ndamusana basanzwe badukurikirana ari umuntu aramamagara ngo Cody Noir Cody the Noir ego yes okay sanzwe ngire ko ndamutsana basanzwe badukurikirana kuri no coalition dusanzwe ducisha kuri Fleury Podcast TV na BInfo News rero ndashimye kandi ndabahaye n'ikaze kandi neza na neza ko Cody karabivuga umutambukanye canke umufasha canke twita Burundi First Lady canke mama Burundi mama mugira neza amazina ni menshi ku bintu byinshi bijanye na byinshi yafashije abantu benshi baboze imvyaro no musi bahetse imigongo ihetse urumva amazina yakwiriye yes amazina ofete kandi wibuke ko ni Imana sindamugiranye n'Imana gusa wibuke ko ni Imana uzosanga abantu bayita amazina bivanye na action iba yakoze shimira Imana ndayikengurukiye n'ayandi mazina menshi cyane rero First Lady y'u Burundi ariwe première dame son excellence Angeline Ndayishimiye akaba nkuko vyagaragaye canke twagiye turabibona ku makomunike agenda atandukanye yafashe urugendo ruja i Washington DC leta zunze ubumwe akaba yitabiriye invitation yahawe donneur yes akaba yahawe n'umuntu bita Flotas ni First Lady of United States of America ni première dame wa leta zunze ubumwe za Amerika yes muka Donald Trump rero akaba yitabiriye igikorwa gisanzwe nyene kiri muri ligne asanzwe akoreramwo ni byo gufasha abana ni coalition mondiale pour l'enfance canke ngo fostering for the future together ibi ntitubiteba ko ariko tubicishijemo kugira mumenye ko yes mu update mumenye ko ibikorwa bidasanzwe uhereye ku Barundi ku Burundi ku muryango mukuru w'igihugu aha iruhande yibi mukuru w'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi his excellence Evariste Ndayishimiye akaba ari muri Colombia aho ari muri Brazil yes mwarabonye ko bavuga ko kisi float speak mwarabonye abavuga ngo kurongora Union Africaine ngo bisanzwe yerere ba Faustin Ndikumana na ba Pasi nabandi benshi ishari ryajya abantu bishari ridasanzwe cyane cyane abahari hakujya akanyara ariko mwarabanze kubona ko ubu nibihugu bitari bisanzwe bifite imigandiranire n'igihugu cy'u Burundi baruguruye yarababwiye ati ngira mwarabonye ibiyago nta kibazo ubu ni bon kabisa ndakubwiye urongoye Union Africaine ukavyitwaramwo neza uva igihugu ico gihugu kigeze ku rundi rwego yes no ku Fleury bariko baravuga yuko Scovia batera umukoshi ivaye n'imazi imisi ndibaza warabonye gushwanira mu kiganiro na Moise Nyarugabo aho benshi baciye babwira ati Moise Nyarugabo ati aho rero urashitse aho isaha yawe irashitse Scovia byavuga ngo aratera imikoshi nibindi vyo bari byo nari yaberekanye uburero bwishi bwo bimaze kugira uburero burahari nawe ndatwe utabwirengagiza kandi nundi muntu yahatswe yari yegereje yari mbaye ahaga akatubwira akavugana na Scovia akabandanya avugana na Scovia bikana nyere Scovia akubwira ati ni kakajambo nyene ka kisi float speak Scovia yaragaragaye avugana ijya nyuma na ari mukuru arinda gihe yamubazi baza mutego dutego ya bishobora kuba byamuviriyemo urupfu ibibazo Scovia kungene akuyagisha dimwe watwatize itangaza makuru cyangwa communication mu ncamake bamushizeho kubera mission ya documentation akorera inkotanyi na Paul Kagame Scovia yaravuga yarabajije mukuru arinda birangira ariye kamunyuza ni bari kamunyuza yari yemeye ko afise ingabo muri Kongo yes ibintu byinshi bigenda bitandukanye hanyuma havuye ale muku haraje Wiringoma
Wiringoma we banavuga ko banagendanya aba flirt arabita aba sex friend abantu mutubakanye mugo muhurira ku gitsina yes rero haravuzwa amajambo menshi kuri Scovia na Wiringoma birangira Wiringoma bamufitese cyane gose muraheruka kubona wa mukobwa nimba ari Nicole avugwa ko yagendanya n'ubwo nimba ari Shilo wa musirikare baheruka guhicete so guhagarikwa sindamwibuka hari amakuru umusirikare araho yitwa umukongomani yakora muri kabine ya SMV wakundanye n'agakobwa k'akanyarwanda kazi ndafise n'utuvideo bamufasha ariko aragerageza kumusoma uramubona uryo donc iya strategie nako ndaje kuri Scovia twagiye kumuware mu kurarinda twagiye kwa Wiringoma nahaye na ntuze na attention mbaye hagarika kuvugana na Scovia ivyo bintu y'amugore uko bamuvuga akazi yako aratera umukuru hali sinabishasha harona abantu bakubwira ati njya mukobwa ngo abonanye n'umuhungu acapfa Scovia hari n'abandi bantu usanga bavuga uko kandi Scovia n'umugabo we wa mbere ngo yarapfuye nyamba atahukanye no mbo amajambo rero Scovia araza muri commentaire canka bari hagufi yiwe bamwe no video azatwishure atubarire Scovia ibintu baguma kuvaka ko mu Rwanda icyo canke sivyo eka ni mwisinzira muri rusanga abantu bumva ikirundi n'ikinyarwanda baravuga wewe ko bitoroshe umuntu akwegereye birangira bibaye bibi ego mbe urazi yuko hari amakoroni kubera ko hari akantu waruvuze yuko Scovia yakorera documentation yigeze kwemera kuja mu gashogira neke ujya Victoire Ingabire yes yaranetse Victoire Ingabire haro nundi mudamu yahunze ari mu Bwongereza batamaze kugera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hazobazwa vyinshi Scovia araza mu kabana mu kibaza muri kumwe nabajya basanzwe bakorana arabo batanguranye bajya abahungu bahari ba Sadate so batanguranye arabo batanguranye uzura bihajya hari amasije Scovia ndakorako ego uzokuva Sadate ari wayivuga azana abandi arabareka kandi uzurabe Sadate canke ujya wundi bakorana azanye iciyumviro bakorerako indongora kiyago Scovia uzamva atangura kumubaza ngo urafise preuve urafise aho bikuye ushaka ngo ndivyo ngo kugira niyihenda akavuga ibitari ivyo bamunyare ego mubimenye mwe mukorana na Scovia mwe arabadandaza mu vyo arabadandaza kandi Scovia hari ukuntu mu bikorana napfo wakoresheje akuzana nka piège yes bage bakora mugasho ara bamwe numva ngo bakora akorera umunyorongo bawuheze ndacamenya ndacatohoza nawe kandi Sadate muri bage akora bararaba umuntu yarasanzwe afise eloquence kuvuga wicihevyi akaba bashira hajya kugira aze kwicara umunyororo n'umunyoroga kugabanya umunyororo kwica bene wanye ko no kujya no kubashora ibyo rivye duhungire hagira ego rivye duhungire haheruka guterana amajambo na Ed Bizimana wacu ministre wa affaires étrangères wacu kumuga kurukana bumenyi avuga ngo ni strategie Burundi buko burakoresha ngo kwegereza abanyamurenge kugira ngo bapfuke ibikorwa ngo Burundi bukora hari mu Minembe ego Edouard ndamukunda cyane Imana muji imbere imuhe ubwenge bwinshi cyane yaramuhushuye gushika naho amubaza hagati ya Kagame na son excellence general major Evariste Ndayishimiye ninde yica abanyamurenge ego ninde binuba ninde bagabura acha atanga karorero muri 2020 umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi muri Amerika yarahuye na za mahoro peace bijya bitango empa abandi ngo bayita ngo mpa kuko isaba mahera genda batoza mahera batevye barayita mpa nibayita ngo empa ni mpa ego barabonanye muri 2020 mahoro peace je ndafise ama post yayo kuri Twitter no ku zindi mbuga iposting ishima ivuga ati nukuri ku Imana turakenguruka iby'iki gisirikare cy'u Burundi kidukorera mu mikoranye n'ahandi henshi za Mikenke 2026 abonanye n'Akagara ijya BGA banyamurenge Global Advocacy ngo none ngo abarundi babaguze ntibabaguze Evariste yarabonanye na mahoro peace isanzwe ikorana na Paul Kagame aho abonanye niyo mwita nivyo mwita Kagara muri abo babiri mu bakuru w'igihugu Paul Kagame katarabonana na Kagara yoca bica n'ibyo heme n'amajambo muko murabatuka ngamanza nkura marori subandanya Frère Miso se kuraje tuko turakora coalition ko ikirere kitagenda neza mboje ndavuga kare kugenda neza kubera ni blessing abantu bafata bakisonzesha kugira imvura igwe yego ngo twe mu Burundi rahora anytime nta kibazo turaza gukomeza dukore niba itaragwira cyane Frère igisagara cya Uvira cyamaze gufatwa n'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda ariko ndavuga neza yuko cyamaze gufatwa ku mbuga ngukana bumenyi zo mu gihugu cy'u Rwanda ibi mbega hari feedback bizogira canke ni kwa kundi guha muhara badafise muhari kudemokariza bo mu ncamake canke ko baro kugira ngo bashobore kudemokariza ku ruhande rw'ingabo za coalition ya FARDC ba motive zino nyeshamba z'u Rwanda ubone ko ziko ziratitira bo u Rwanda iyi strategy sinshasha kuko
kuva zino ntambara canke kuva u Rwanda rutangura kwa agresa mu 1996 Republika Demokarasi ya Kongo. Ego. N'amajambo basanzwe bavuga ku mbuga ngurukana bumenyi bakompara igisirikare cabo n'icu Burundi, igisirikare cabo n'ica RDC, igisirikare cabo bakakimanika mbere no mu rwego rw'akarere mbere na Afrika. Basanzwe bafise akageso ko kwiyemera. Mugo bakabiyemeranya biyemera bakumbagara ataco bakumbagarana bose. Yes, kuko nimba RDF igisirikare cy'u Rwanda tuje muri logique atasha avataki bamaze imyaka 30 kuva 1996 gushika muri 2026 ibiharuro vyihuta ni 30 ja barondera umuntu witwa Karumu FDLR baramufata wapi baramutse bafise indoto zo gufata ngo haho Katanga ngo Republike ya Katanga ubwa mbere barasubira ngo Republike ya Kivu barasubira Republike ziguma zivuka n'ubundi nibindi mu myaka 30 nta kintu na kimwe bari imarira atari kwiba no kwica gufata ku nguvu coco ni cabona fani murazi ko bamufashe ku nguvu ico ntitukideha swate baratanga umudemu canke abahungu bagakora akazi ko gufata ku nguvu donc nta kintu na kimwe igisirikare cy'u Rwanda gishoboye n'umunwa rero ibako barakorana kugira batera ubwoba abakongomani ariko barishinga abakongomani barahuye n'abarundi turabagirira ibintu bita ihugurwa mu Kinyarwanda yes turabagira miza jour turababdatinga turababwira icari cy'umunyarwanda ku mbuga ngurukana intambara ku mbuga ngurukana bumenyi baricara barayimenya ama channel muri Kongo yaruguruwe ku rugero rushimishije ubu arademarisa Scovia n'umukosha fise yumva ururimi rumwe nk'impene aya ni Giswahili niyo yogikurahe Sadate hajya sohotse nta nusura gusoma igifaransa Sadate bamara Sadate umeze bagerageza kubasobanurira bashumbira ngo umuntu ngo atwara ikigo kijejwe gutuma tumanako ry'amakuru ngajejwe ngo aba journaliste bose abize n'abatitse ijambo ca Magufuri kagatwengo kiwe marehe musha nuko vere tubandaye n'iki kiganiro c'est vrai inyeshamba z'u Rwanda ziko ziravuga ko igisagara ca Uvira cyo bagisugerejwe cyo bacamaze kwinjiranwa n'inyeshamba z'u Rwanda ariko hafi aho cyo twifatanya n'abasirikare b'u Rwanda canke abamaneko b'u Rwanda bakomeza gufatirwa mu gisagara ca Uvira baguma bafatwa sino muri Uvira gusa muri Sange hari M23 kugira uje muri Uvira Sange bahayitarutse oya none Sange rimwe M23 hari agace barimo c'est vrai nabwo FARDC rigarura Sange yose sawa nimba irimwe M23 mugo gusa nuko amakuru kubira ngo rugamba ntarayegeranya neza hari amakuru mfise ko Sange M23 itakirimo ngabo swate none Sange nimba M23 ifise urupande na FARDC Urundi batarutse rero Sange batarukira muri Uvira oya uburyo bavuga ko bazamwo sinzi ko mu misi wumvise uburyo bari bakoresheje amakarte de directeur bashasha baza bari infiltra muri ibi bice biri mu minwe za leta muga benshi barabafashe rero nabandi bariko baraza ku buryo mbere bavuga yuko ku munsi wejo hafashwa abakobwa b'amaneko no bari baje mu bwo bajya mu ncabake bakumbuye umukeke no biyumvira Uvira hajya bwabudagara bwabo bwa cohoha bw'abarambi usanga ndakubwire ko ntibishoboka namajambo kugira bagume bagaragaza kuko ubu urana ko baheruka muri Amerika kugira bigire hamwe gushira mu ngiro kubahiriza amasezerano y'amahoro basinye imbere ya Trump rero bakora shira inguvu nyinshi muri propaganda urana ko badukiye Burundi Scovia yahereye kumbonera kure ngo ziko zirategura ivyo zitegura n'intera na FDLR abanyamurenge baca baraza kubivuguruza baca bataka abanyamurenge batarataka abanyamurenge bari bagiye kwa Mbayahaga baramwica barongera baranamuhamba urumva rero tumona ni muzima yes kujya Mbahaga nyene yabibabwiye muninze mubona abagore nkabo Scovia vyari bitsina vyose ba Sadate bose ajya n'abagabo u Rwanda gose guzuye nk'aba intellectuel Jesse nibaza ko ari umuntu yo kumviriza ibintu bica ku rubuga rwa mama rwa Gasabo akomeye neza n'ibandi abavyumviriza n'ibandi nakaro gusa nanze umunyarwanda wese waba mu nkotanyi canke utari mu nkotanyi wumviriza ibyo baba rwa Gasabo ivuga muramba barira ntimumeze neza kuko nakuri umuntu yo guhenda rimwe kabiri gatatu mama rwa Gasabo akicara ngo bafashe aeroport y'u Burundi Bidebe ngo ntiziguruka ngombaye haga yapfuye ngembonera kure ngo na FDLR sinzi ibintu bitagira fact nicyo tubaje navuze ati sinzokwata kamera
nje kuza nshikirize abarundi abanyarwanda abanyamahanga diaspora ekisinzima ibintu ntagirira preve je nakora ikiganiro uzocuza inbox inimero yanje ya WhatsApp irahari umbwire Fleur ibi wavuze harimo ububeshi ndaguha umuco ndaguhe preve kuko je narahiye nzokora ikiganiro kimwe canke sindanagikore mugabo aho kuza ngamagwa gasabo yo noyo baho gute atabesha atunzwe n'ububishi naguhita ama content baga n'aba YouTuber n'aba YouTuber ofera kurakoze tugarukire ku masezerano leta y'u Rwanda yasinyiye na leta zunze za Amerika yasinyiye na leta ya Kongo mu masezerano yo kubera Washington aho leta y'u Rwanda yasinyiye gukura abasikare babo muri Kongo ndetse n'ivyuma vy'ubwirinzi turashaka turabiri hamwe eske bino bintu igihugu cy'u Rwanda cavuze kizovyemera mu gihe tuzi yuko buno buce ari buce buri important cyane ku gihugu cy'u Rwanda buno buce igihugu cy'u Rwanda cifati uribaza yuko u Rwanda ruzova muri Kongo vyoro canke ni kwa kundi neva yababwiye ati gusinya amasezerano si bibi habwo kuyakurikiza nico kiba gikenewe nibaza kubera u Rwanda yego u Rwanda n'urugereranya nk'imaraya yahora iryamana n'abantu banciye aho bayiha bibiri yego igacihura n'umuntu ayiha amafaranga menshi igacirengetera yego u Rwanda rumeze nka wa mwana iwabo barya nivyo mugabo yaja mu muhana akabona inyama ntizisiba ku meza ivyamwa utuji kira mwana wese ariyarurira uwo mwana nawe uzorarura kubita uwo muhana nazoheba u Rwanda rero kugira ruhebe Kongo nimba kabasha umutwe kubera nta kintu na kimwe u Rwanda rufise kitava muri Kongo yego je nama nababwiye 70% harona ama-analyse n'ama statistique yakozwe apana na je basi ndumwirabure je Fleur mushe kuvuga ati ni nakashavu ni shari nibiki bijarozi abo banyerabo bampatse ibihugu baba abaisirayeli bari n'abanyamerika nabaki berekanye ko budget y'u Rwanda 70% biva mu maraso n'ubutare bwa Kongo bacumbwa ko boheba Kongo ego nibikunda rero kuva muri Kongo no gukuza y'ubuhiri Tshisekedi nareke blague natikure kuko naho bazodekara ko M23 ibihevye baramaze gucreya MDKC Mouvement ngo pour la libération du Katanga nimbari nibindi ubu nabagira here Katanga barakreye uruntu gwitwa ngo MDKC ruri mu bupeti butarenga nka butandatu bwira ukoti cyaza ati iyo ni nzara M23 yari ipanze bise n'amajimere n'amaradare barakone wombwira neza ko ibintu by'inzara abantu daboro bakora henukira ku rugamba ku ruhande rwa M23 abafashwe bose bishikanye imbere ya Wazalendo inzara kabisa inzara nini cyambere bavuga n'inzara warabonye ko FARDC na Wazalendo acabagaburira bacaho ubu bwa bunyama bwo mu makopo ego rero nta kuntu wombwira ngo kuja no kwikirigita gusa nyene ni kwa kundi nyene Kagame yavuze ko yahisemwe kugupfa gwana urufu rwe yararuhisemo nico gituma karatera igere rya nyuma nuko ariko Fleury mu kurangiza kino kiganiro cacu tumaze imisi two turabona abana b'u Burundi bariko barafatwa ku mirongo y'urugamba abasirikare ndavuga muri Tabara ari benshi cyane bariko bamwe bapfa abandi bagatogwa inzara ibarembeje ndetse harabonetse cyane abava mu ntara ya Ngozi muri Kiremba vyamunetse cyane yuko Tabara iri kirafatwa cyane kandi abariyo bafise ubuzima bubi nike kintu nk'impanuro woha abarundi bagifise umutima wo kuja mu nyeshamba canke abarundi bose muri rusange batarashikirwa nako kaga bon icambere nkuko jewe ngwa mvuga niko mvuga nababwiye abarundi nimureke guhendwa bwa mbere ibiroberi vyabaye mu gihugu ngaha mu gihugu cacu nkoreshe terme y'ikiroberi yari CNDD-FDD na FNL bakiri mu ishamba ivyo bakoze ico bashitseko nk'abaroberi gushika ano masaha tuvugana ibintu bigaragara ibintu vyagiye kumuga ngurukana bumenyi n'ibintu twese twagiye turabona donc nimba ari exploit nimba ari n'ibindi bintu bo barashitseko nibi dukesha wana ko bagiye bakoze igikorwa kiganisha ku nzira y'amahoro hama kuba hovuka Tabara ivutse ikomoka kuri MSD iri jambo ndarikoresheje Alexis Nduhije ashaka azoza rimbaza niwe yivugiye ko
90 barenga kwijana kwanza igitigiri nyamwinshi ngo mendeke gukoresha ama pourcentage video ndayifise avuga bariko baramubaza ko eske Red Tabara ni gwawe avuga ati Red Tabara si jewe mugabo abayirimwo ndabashigikiye abayirimwo benshi bavuye muri MSD ngo nugwaruka gwavuye muri MSD harimwo ngo Darcy niwe Darcy nabonye bandungikira bambwira ngo arafise ngo ikiganiro ngo aza gukora sinzi mugabo namavuga ati none ko mukorana ibiganiro entre vous je ndabopoza vyumviro vyandi mwamukuye nta bindi biganiro nta bindi vyumviro vy'abandi mukeneye duhane vyiyumviro kumbure mbere je mpengamye mu ngorore nabisavye kuva kera nasavye Focode ze muradutumira narasavye za Europeya mukore match amika yes dushiremwe akantu kaka Brad of apana kubwira abantu ba Gilbert niyo nkuru ba Zdras Ndikumana ba Ketini vy'abandi ba Maître sinzi ngo mu Maître araho ndiko ndamukorera umuti ndiko narabonye video bampartagije aho yamvuza avuga n'abandi benshi mugabo sinshaka kumubabaza karekare nzokubita akantu k'akanyafunyafu kuko aje umuvyeyi ku gisusu umuvyeyi ararekuriwe gukubita umwana akantu gatoyi k'ubwenge rero muvunye yes nako ndavuga ko Red Tabara abarundi bako baraja muri Red baga bafashwe wavuze ngo abarundi ngo bako barafatwa je ndakivuze kugira dutandukanye abarundi abaribo ego si kuvuga ati ngo kuvuka mu gihugu cy'u Burundi jewe ni doctrine canke ukungene definition yanje kuvuka uri umurundi kuvukira mu gihugu cyacu cy'u Burundi ukavuka ku bavyeyi b'abarundi bikugira umurundi ego mugabo umaze kuja ku gwego rwo kuja kwambura igihugu nyoko naso bahuriyemo barareherezana barabana barakwibaruka urakura uriga uraca ubwenge ugeze hanze ico gihugu nico garutse gucafuza sinumva ko uri umurundi bategereye niko ndaca ko uri umurundi ukaryohererwa kubona ngo Burundi buri ku rutonde rwa mbere ngo ibihugu bikenye ukaca bivyuza kutuka ngo abadede ngo bagize ukunuko nuko umudede ataraza Burundi bwagira 20 bwari bwa 40 mu bihugu bikenye kiya kibanza nimba ari ico cyo kuva twaruka bagomba bavuga ko Burundi buri mu bihugu vya mbere bikenye kuva kera swat mugabo wumvise ko bavuze ngo swara Kenya bacukoma amashuka gihugu kaje no mwirigaro kavuga ati ngo burya papa arakenye sinumva kuvuza ubwenge ico ni kimwe sintaho rukungene haje umugambi w'iterambere ry'igihugu uduza igihugu kugira igihugu mwababajwe k'igihugu gikenye kwanza ntunababaje muraryohe ko muravyamamaza ama partage ni menshi yego ubu haje projet nka Freri canke undi muntu amuciye kakazana projet ifasha igihugu muzovuga ati yo projet ya Freri ko ndavuga kakagwi ka Pacifique yego projet ya Freri ntimuyijemwo nivyo vyatanguye kuri Samuel Diaspora Samuel's Hope niko bamwita Sam's Hope Samuel yaratanye barako yatwe Diaspora biciye ku ntambara ndende iyo vyaragiye mwamoko muratwa wa Diaspora baheruka kubivuga ngaha ko imbere y'umukuru w'igihugu baravuga ko Diaspora yaragabuyemo harimo Diaspora tutsi mu Bubirigi niho bigwiriye ngo na Canada ahanyene hari aba Pacifique n'aba ba Maître Christian bari bandi niyo bigwiriye uzosanga Maître Christian kuva yagiriye iyo yari nta nayo rararungika ace muno muri leta ngo aterere igihugu ciwe ngo barindiriye ubutegetsi bwa CNDD-FDD buhave baze ku investisa ngo batwaye abana babo ngo kwiga ngo abapilote ngo inkoho ngo ibiki ngo nyene ngo bijya bintu bikomeye bigize ubuzima bw'igihugu ngo kwera ngo nibagaruka iki ndakivuze nzoguma ndakivuga uko no gukunda igihugu canke ni yavangura ni vangura Pacifique yaraposting nimba divyo metre wafatiye ko kuvuga ngo jewe ngo hari ibintu ngo datahura ngo mvuga reka ndabigutahuze Maître Christian uruzina gwe rw'ikirundi ndaguyibagiye igitwa mvuze uruzina gwiwe nuko nabonye uwo mutipe amateka yiwe naramaze kuyacukumbura ndayazi kandi ndazi ni nabivuga ntimuzovuge ko mvuze vie privé ko natwe yavuze vie privé zacu sindoragiye muri vie privé yiwe ngo kungene yavutse ngo umugore n'abana ariko ukungene avuga abandi yanyegeje umupanga nga araza kivugisha amahoro bafise ngo ama société civile ngo yabo ngo ajejwe ngo gukurikira ngo ivyo abantu bavuga ivyo abantu bavuga ne barondere bwejeri barondere Pacifique Isdras barondere bajya bose ba Greg Rogege batuka umukuru w'igihugu murondereza Kamenge ari Adrien Rugambarara atuka umukuru w'igihugu kwanza ariko ndinjira mu kiganiro ndiko ndamutegurira rero nako ndabwira abantu muri ko abajya barundi bako barafatwa basiri tubagaragaye ko bava ingoza ariko ni benshi abatashoboye kukwivuga iyo bava ariko ni Red Tabara mission yahawe na Paul Kagame yari kuja kwica abanyamurenge ibisifre ndabivuga
bivugwa n'abantu bose abanyamurenge bonyine ubwabo baravyivugira ko Red Tabara ari babangamiye hariya rero Red Tabara hamwe nuko warasanzwe wafashe mu mugongo yari M23 igwa yamavunja ikumpumura ivumbi kumpumura imbaraga indani imbaraga z'abarembe wewe wari sponsorize Red Tabara sponsorize na M23 M23 irakenye wose ugarura muzima ntamwe mu bagiye bako bahemera mu ipompo mu vyuma bakwahemera mu vyuma ego c'est vrai rero abarundi muko murahendwa je inzira y'intambara none umuntu CNDD-FDD na FNL bagwanya ubuno butegetsi kubwo kugwanira iteka ryabo bakagwanya ubutegetsi bufise uzobabaze ziga ndege zonyene zapuma ziduze kungene biyumva uco mbwira Burundi bufise ubwirinzi bufise drone ngo ja kurasa aho hakurya mu Rugomba aho mu Cibitoke kuri Rusizi ego ndio uzotera igihugu cy'u Burundi winjiranye mu Gatumba biragoye hari hose nta muntu n'umwe ari yo kuva kuri frontiere hari n'akadrone gusa kaja hejuru kakabamurika karabacucuma rero indoto zo gutera igihugu cy'u Burundi ubu uye ibintu byo ndadaye yapfiriye demokrasi kandi ndadaye hari n'ibindi bintu ndiko ndategura ko yaga kuri ndadaye foko tu badushirira batwo ndadaye yahambwa arongera arazuko ndadaye baramuhamvye bongera baramuzura aja kumuhamba kandi rigira kabiri hari amateka hari n'ibindi bintu abantu bagaje ngo bakavuga Burundi bwaciye muri crise Burundi bwaciye mu bibazo je tarababwira ati twebwe abajene urugwaruka gubu tuhari abadukurira gato n'abandi bari munsi yacu nimutahore ko dukeneye kubaka igihugu nta tutsi hutu twadukeneye kuko aya mazuru yanje aracamwo ibicurane amazuru ya Cody the Black acamwo ibicurane amazuru ya Pasi yuyo metre yigira ngo avugira bavugira ya turaba umuntu we bafise akazuru gasongoye cyane gose yiyemera cyane ninde bose acamwo ibicurane kuko amazuru aratandukanye uko bivanye no kungena umuntu agihe uvyibuha ugasanga izuru ringana na M n'igihe wondo ugasanga akazuru kangana na ne kakitwa nenyene nuko rero dimo iyo umuntu akaravuga uzumva ngo umuntu ngo just nta bintu vy'amoko ndiko ndavuga morphology rero mufate kuri morphology muzosanga mwaramaranye kuko mugiye kuraba numvise bavuga bafatana febuyoya ngo umuntu w'iwacu ngo nibiki ngo urumva bwejera arasara bwejera nawe nyene baramwihakana mugabo gace usanga ngo mbere ati mu Burundi crise zahamye inze zifatiye ku bwoko je torabwa metre Christian aba bande ma société civile yagiye umenga agiye gufatira ku bwoko mwo vyihoza ko generation zacu nzikeneye ubwoko murazi ko kera umunyabururi Bururi nyene hagitwara abo banyabururi babagazana babuyoya umunyabururi baramwimakazi ari uko avuka imatana ngo nuko atavuka mu Rutovu iwabo province imwe ucumbwira umunyabururi w'imatana baramwimye ngo nuko atavuka mu Rutovu wibujumbura we bamugira gute uwingoze bamugira gute macakubiri barayinzaho mu ntara amanya cakubiri yahereye mu ntara biraza no mu mitumba biraja no mu mitumba biraja no ku mazuru mugabo twese turabarundi kandi ikintu kingyohera ubuju karaba ngaha ibintu bita métissage ku moko tuvuge ko ka moko nababiri bavuga ngo nababiri bayatuzaniye n'abazungu mu Burundi hamaze kuba ikintu citwa métissage umututsi ararongora umuhutu ararongora umututsi kazi abana bari ngaha benshi ni mvange rero ivyo twe navyo dukeneye mukeneye guhirika cyaje gukora ubutegetsi bwa CNDD-FDD ni muje muri demokrasi amatora ni muri 2027 zano mukandida afise ibiro afise vyangombwa bikwiye afise ibiro kuko arokondise no kufreki tuyaze vyinshi kandi ndabona yuko n'umwanya uri kwaturega ka nkundi ndagushimire cyane murakoze cyane Cody the Black twongeye dukengurukira n'aba dahengeshanya gufata kanya kabo kagaciro kanini kuko kenshi hari abusanga bari ku mabiro agafata 10 minutes yabonye ikiyago kigana bifise 10 minutes 20 akaraba abari ku mavola badukunda cyane badukurikirana badusupportinga barashira imodoka ku ruhande kugira ntibabagonge muri ari ama highway yabo reka no ngarakurikirana hari byose anga ari ngaha ku masoko ku madepo mugihe atamukiriya afise karakurikirana ababa bari mu mamagaza atandukanye rero ni ibintu by'ubugabo cyane bigaragaza ko tudatamba twirorera kandi urugamba tugwana ni ku nyungu y'igihugu nta wantumye nta mugambwe wantumye nta rushengero nta dini nta bwoko nta kurere nta burebure nta bugufi ni Jeff Lehule patriote jenyene nahagurutse kuko nabonye isaha yari igeze kuko murarabona ko sinzi ababona umumaro tumaze barawubona abatabona nabo bandanye munwa amazi
no kanace cimira cyane mwebwe mwese tukomeza kubana mu biganiro byacu n'amakuru ndizera yuko umuntu afashe no mwanya wose karaba ikiganiro iyi ni inkunga kavuza abanyarwanda kandi idasanzwe iyo rero uravye ikiganiro ugafyonda subscribe no kuri like bituma bino biganiro byacu ukanatanga n'icyumviro cyawe muri commentaire apana guca wimyotsa ko rumva ngo rero yandika ivyo nyene hamara waryohe uvuga ati muri abantu babagabo courage yes biratuma bino biganiro ko ntidufuta nka Pacifique wapi oya nacima amande babwiye ko babwiye ati urabona ngo turafuta Pacifique aratinya commentaire babaza afise akarwa mugabo umukubise igisaso twamubwiye ati none we bimeze gute iyo commentaire ntirarako tafuta afise ngo nibari ngo mu manager wote umwajejwe kuguma kurikirana ibica ku mbuga ngo karabumenye nuko ndizera yuko tuzokongera guhura mu bindi biganiro nk'ibi nkuko twama tubikora amasinergy nkaya mwanda bizi yuko mwayakuze muri bitubwiye reka renda bike banure kumbure turahura mu bindi biganiro byacu bye bye.